Si, ta asina ta no ku ora ku tin kongreso asina aki tin un artíkulo den e reglamento di òrdu di ABVO, artíkulo 13 insiso B, ta bisa ku ABVO tin ku manda pa tur su dienstgroepennan e relato finansiero di kon e kosnan a kana den último tempunan aki pa por pasa den dje, anto saka konklushon, anto pa ora ku bai e E kongreso aki ta bon prepará. Anto den esei tambe bo ta yama ku e dienstgroepennan tin ku partisipá tambe na e miembronan kiko el a risibí di moda ku e miembronan tambe por ta na altura i nan tambe por duna di nan parti pa tin un partisipashon den e kongreso aki. Esei no a sosodé. Esei ta pone ku hende ta kuminsá pensa ku tin algu ku no ta kanando bon ku AFO mirando ku último tempunan AFO tabata hopi den den publisidat pa motibu ku ta tin akusashonnan fuerte kontra AFO di gastamentu di plaka keseinan. Ami a saka e komunikado aki eigenlik ta pa konsehá AFO anke ku ta lat pa hasi esaki tòg di moda ku e miembronan tambe por sinti nan un tiki mas trankil. Esei tambe tabata un di e puntonan di bia pasá ku tabata problema. Anto pa evitá esakinan bo ta bisa ya ku bo tin miembro ta pagando dus bo tin hendenan ku ta pagando nan ta miembro di ABVO dus abo no ta doño di e lugá, abo ta gewoon bo ta awor aki komo voorzitter pero bo no ta doño dus bo mester ta un tiki mas Habrí, bo mester ta un tiki mas transparente pa ku esakinan. E partisipashon di e miembronan mester bai enkele via di e dienstgroepennan, ku e dienstgroepennan tin enkele ta bai ta bai na e kongreso. Anto ya atrobe si nan tin e informashon adekuá, e informashon nesesario nan por via di nan dienstgroep partisipá e ora ei bisa nan ku tene kuenta ku tal kos, tene kuenta ku tal kos. Awor ki Yuende sa Ki masha bon eigenlijk den mi inbox mi a haña via via e moshonnan ku nan ta bai atendé, kual mi tambe mi ta kere ku ta un punto di preokupashon, pero esaki tambe nan no a publiká, esaki nan no a hasié públiko, dus e miembronan no tin inzage den nada, dus nan no tin ningun partisipashon den e kongreso ku ta bai tin. Esei ta pone ku pa ami ta bira algu ku no ta transparente, ku nan ta fout bezig, dus nan tin tempu ainda pa koregí. Mihó nan koregí esaki mas pronto posibel ya e kos por kana na HC ori.